Il était une fois un roi qui avait une fille. Cette fille était belle comme un matin de printemps. Mais elle était fière et orgueilleuse. Aussi ne trouvait-elle pas à se marier. Elle y conduisait tous les prétendants qui lui étaient présentés. Et ce qui est pire, elle se moquait d'eux. Un jour, le roi donna une grande fête à laquelle il convia des comtes, des ducs, des princes, un roi même. Tous étaient désireux de plaire à cette jolie princesse dont ils ignoraient les défauts. Au cours du bal, le roi désigna à sa fille chacun des prétendants. Voyez ce beau seigneur. Il est riche et très instruit. Vous plairait-il de le prendre pour époux? Que nenni, mon père, il est trop gros. Ce n'est pas un seigneur, c'est un tonneau. Et ce baron, il est fort élégant. Vous n'y pensez pas, mon père. Il est élégant, peut-être. Mais il est grand et maigre, c'est un fagot de bois vert. Et là, ma fille, ce duc, c'est le plus brillant des nobles du comté. Si l'on est brillant, faut-il aussi que l'on soit rouge comme un coq? Sans doute êtes-vous très difficile. Mais je vois dans ce bal un simple gentilhomme qui semble se morfondre. Comment le trouvez-vous? Je le trouve triste. Triste à faire pleurer une épouse sa vie durant. Et puis mon père, un gentilhomme, c'est si peu de choses. Vous êtes le roi, je suis votre fille. Eh bien, mon enfant, je vois que vous avez des idées de grandeur. Alors, que diriez-vous d'un roi? Un roi? Ah oui, il me plairait assez d'être l'épouse d'un roi. Auriez-vous un monarque dans votre collection? Justement. Majesté, je vous présente la princesse, ma fille. Quoi? C'est vous le roi? Votre Majesté a le menton de travers. Avec votre permission, je vous appellerai Bec de Grive. Oh, mon enfant, vous dépassez les bornes. Tout le monde appellera ce pauvre roi Bec de Grive désormais. Je finirai par vous punir de votre orgueil. M'empêcherez-vous de dédaigner tous ces avortons? Mais le roi n'est pas un avorton. Je n'en veux pas. Ma petite fille, pour vous punir, je vous ferai épouser le premier mendiant qui se présentera au château. Oh, mon père. Cela, je vous le jure. Eh bien, tant mieux. Il n'aura pas le menton de travers, au moins. J'ai dit. Or, à quelque temps de là, passa devant le château un baladin vêtu de loques et de haillons. Le roi le fit appeler. Que sais-tu faire, Manon? Je sais chanter, je danse la passacaille et je joue du luth. Tu joues du luth. Montre-nous ce que tu vaux. Très bien. Que veux-tu pour récompense? Oh, Majesté, je suis pauvre, ce qui sera votre bon plaisir. Mon bon plaisir est de te donner ma fille en mariage. Oh. Mon enfant, j'ai juré de vous donner pour époux le premier mendiant venu. Je tiens parole. Non, non, mon père, non. La princesse eut beau pleurer, implorer, supplier. Elle dut obéir et le mariage eut lieu. À la fin de la cérémonie, le roi dit à sa fille. Il serait indigne d'un roi de garder sous son toit la femme d'un mendiant. À présent, vous allez partir avec votre mari. Et la princesse éplorée dut suivre le baladin. Le suivre à pied, sans carrosse, sans chevaux, sans valet. Ils arrivèrent dans une grande forêt. À qui appartient cette forêt? À un roi que l'on a surnommé Bec de Grive. Et ces immenses prairies? Elles sont à Bec de Grive. Et cette grande ville que l'on aperçoit au lointain? C'est la ville où réside Bec de Grive. Oh, que n'ai-je épousé ce pauvre roi, au lieu de le railler si cruellement. Hé là, hé là. Tu es ma femme à présent et je ne te permets pas de parler sans cesse d'un autre homme. Voici ta maison. Tu seras chez toi désormais. Quoi? Cette cabane? C'est là où tu devras vivre. Oh mon Dieu. Tout d'abord, tu vas préparer le feu. Voici la marmite. Mais je ne sais pas. Tu n'es bonne à rien. Que je suis malheureuse. Des jours passèrent, et la princesse regrettait amèrement l'orgueil dont elle avait fait montre. Mais il était trop tard, et son mari lui rendit la vie plus pénible encore. Maintenant, tu vas travailler. Je vais t'installer un commerce de pots et de casseroles sur la place publique. Mais s'il vient au marché des gens du royaume de mon père, que vont-ils penser de moi? Ils penseront ce qu'ils voudront.
Mais tu es ma femme et tu me dois obéissance. Tu vendras de la vaisselle. Ainsi fut fait. La pauvre princesse dissimula tant bien que mal son beau visage sous un fichu et, en pleurant, invita les chalands à faire l'acquisition de ses casseroles. À peine était-elle installée sur le marché qu'un galop de cheval la fit tressaillir. Un hussard ivre avait renversé son étal et brisé toute sa vaisselle. Que vais-je dire à mon mari à présent? Il va me battre. Oh, que je suis malheureuse. Et elle rentra chez elle. Mais son mari ne la battit pas. Il lui dit simplement: Décidément, tu n'es bonne à rien. Je m'en doutais. Je suis allé au château et j'ai demandé si on n'avait pas besoin d'une servante. Ils ont accepté de te prendre comme fille de cuisine. Et la pauvre princesse, que personne ne reconnaissait plus, tant le chagrin l'avait changée, en fut réduite à laver les gobelets et les assiettes. Allez, la fille, j'ai pitié de te voir te démener dans ma cuisine du matin au soir. Cale un petit pot au fond de chacune de tes poches. Tu y mettras les restes que je te donnerai chaque jour, une fois que les maîtres auront mangé. Et tu les emporteras chez toi. Ça vous fera toujours de quoi vivre, toi et ton mari. Un jour, on célébra les noces du fils du roi. Et elle ne put assister à la fête que cachée derrière une porte. Elle maudissait son fol orgueil qui l'avait fait tomber si bas. Tiens, femme, on t'a mis de côté de la soupe et quelques restes. Tu peux mettre tout ça dans tes poches. Quand un cavalier vêtu d'or, de soie et de velours vint la trouver. Damoiselle, accordez-moi cette danse. Oh, beau Seigneur, comment daignez-vous porter les yeux sur moi, humble servant? Ne me refusez pas, venez. La pauvre eut beau supplier, elle dut obéir, et le cavalier l'entraîna dans la danse. Mais tous ses peaux tombèrent à terre, et toute sa soupe se renversa. Oh, elle n'osa pas le regarder tant elle avait honte. Elle essaya de fuir par une porte. N'aie pas peur. Le mendiant que tu as épousé est devant toi. Lève les yeux. Regarde-moi. Je suis Bec de Grive. Oui, c'est par amour pour toi que je m'étais déguisé. Et le hussard qui a renversé ton étal, c'était moi. Je voulais te faire perdre ton esprit orgueilleux et te faire regretter ta méchanceté à mon égard. Oh, pardon. Je vous ai fait beaucoup de mal. Vous ne le méritiez pas. Et je ne suis pas digne de devenir votre femme. Trop tard. Tu es ma femme depuis que tu as épousé ce faux mendiant. Alors, tu vas demeurer l'épouse de Bec de Grive. Eh bien, ma fille, Mon père! que dites-vous de notre petite comédie? Vous en aviez besoin? Oh, mon père! À la bonne heure. Mais vous êtes en retard. Vos invités sont venus célébrer le mariage. Mais vous êtes encore en loque. Votre mariage eut lieu dans la plus stricte intimité. Que du moins vos noces soient éclatantes.